kepathu nat ansose paprang dunang chipu akemang pen karbi engineers haurakhat LAC atum all Assam non-ranking badminton tournament surhinira inkorage thom jangmi poni phai cricket thomani angdung kiti kepathu ponlo labang solong amrit rong pilapen abhinav gogoi atum pen si ke hayanong e chepalong ponlo Kidamtang jangmi poni phai cricket thomani mahamaya constituency ke parlo Dokmoka mini stadium indoor sports complex along karbi engineers haurakhat LAC atum kepatir pipon all Assam non-ranking badminton tournament surihini rank korage thom angdung kiti kepathu pon Bangso kepathu long aluhi sarpo man pen PWD Dokmoka division roads engineer Badan Singh Tiso SDO technical charge Robinson Croatum pen kedanglok penangan man ping kedobang phobang phetum chetong dun Angdung kiti kepathu pon atum laki dongka mukam pen atiri be pen GBD Ingleng lapen diphu pen Amrit rongpi pen Abhinav gogoi atumang bongsi pathu ponlo Lason si diphu pen Amrit rongpi lapen Abhinav gogoi atum kithek muchara jok ke hayanong e chepari ding ponlo Bangso ke pathu ke lang tunatum laki maipu gotom terang kongchun bang ratul be anparta klembang phiatum cherap cheto pensi mesen pen bangso ke pathu pachun ponlo Lapen bangso ke pathu along kachirap dunatum an afanta kachuro pajir pon Bangso kepathu la bangso tournament bipon ekbom lo la bangso pinier ni bangke final angdung kiti la bangso arni lo la si alang litum phan chorore jokje karbi engineers la bangso harokhat angkang ke do alang litum cipang rum pensi alang litum akhiadat cipangjar lo la pen ke apor cipilo litum dak Dokmoka lapen ke rasinja klam long ariso jang tumta kadok beta theklong lo harokhat LAC yang kang la technical ki charli engineers puno medical puno la technical ki charli tumpan isi kaching room mate isi meeting paduji pusi na tum bor ipon la laso ke mat ha ponolong amat khela chetong rom khela ta chubi pon dana amat si khela ta chubi pon Lapeng cetong lo pinangan engineers teman cetong kon lo lapeng hisar po tumlong engineers tum executive engineer ta dolo lapeng ini ya successful se theklong lo Dongmukak pen semsing ingti karbing long live